pasti aku kan berbuah. Yesusku, ku ingin selalu dekat denganmu, bertumbuh dan berbuah bagimu, untuk kemuliaan namamu. Buah roh itu ialah kasih, sukacita dan damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Buah roh itu ialah kasih, sukacita dan damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelembutan dan penguasaan diri. Dan berbuah bagimu, untuk kemuliaan namamu. Buah roh itu ialah kasih, sukacita dan damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Buah roh itu ialah kasih, sukacita dan damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelembutan dan penguasaan diri, kelembutan dan